semua, apa kabar? Selamat datang ke channel saya. Hari ini saya nak ajak Anda semua untuk terokai satu topik yang sangat menarik dan mungkin jarang kita bincangkan secara mendalam, yaitu seni mencipta kehidupan yang kita impikan. Bunyinya macam besar kan? Tapi percayalah, ia bermula dengan langkah-langkah kecil yang kita ambil setiap hari. Damai antara kita yang hidup dalam mode autopilot. Bangun pagi, pergi kerja, balik rumah, tidur, dan ulang. Kita sibuk mengejar deadline, memenuhi tanggung jawab, sampaikan kita lupa nak bertanya pada diri sendiri. Adakah ini kehidupan yang aku benar-benar mahukan? Persoalan nih bukan untuk buat kita rasa sedih atau menyesal, tapi sebagai satu titik permulaan untuk kita sadar dan mula merancang. Jadi, macam mana nak mula? Langkah pertama adalah dengan mengenali diri sendiri. Ambil sedikit masa, mungkin hujung minggu nih, duduk seorang diri dengan secawan kopi atau teh. Ambil buku nota dan pen dan tulis. Tulis apa yang buat Anda gembira? Apa minat Anda? Apa yang buat Anda rasa hidup dan bertenaga? Mungkin Anda suka melukis. Mungkin Anda suka memasak. Atau mungkin Anda rasa sangat puas bila dapat bantu orang lain. Tulis semua. Tak kira sekecil manapun. Proses nih kita panggil self-discovery atau penemuan diri. Jangan risau kalau senarai TU nampak rawak atau tak berkaitan. Matlamatnya adalah untuk kita faham apa core value atau nilai teras dalam diri kita. Adakah Anda menghargai kebebasan, creativity, atau mungkin kestabilan dan keselamatan? Bila kita dah jelas dengan nilai-nilai ini, lebih mudah untuk kita buat keputusan besar dalam hidup. Contohnya, kalau Anda hargai kebebasan, mungkin kerja freelance atau memulakan bisnis sendiri lebih sesuai untuk Anda berbanding kerja pejabat 9 ke 5. Seterusnya, selepas kita dah kenal diri, kita kena ada visi. Bayangkan diri Anda 5 atau 10 tahun dari sekarang. Anda berada di mana? Anda buat apa? Anda bersama siapa? Bergambarkan sejelas yang mungkin. Ini bukan angan-angan kosong tahu. Ini adalah proses menetapkan matlamat jangka panjang. Visi inilah yang akan jadi kompas Anda, penunjuk arah setiap kali Anda rasa sesat atau hilang motivasi. Tapi visi yang besar perlukan pelan tindakan yang realistik. Pecahkan visi besar tadi kepada matlamat yang lebih kecil dan boleh dicapai. Contohnya, kalau visi Anda adalah untuk menjadi seorang penulis novel, matlamat kecil Anda mungkin tulis 500 patah perkataan setiap hari. Atau habiskan 1 bab setiap minggu. Matlamat kecil nih buat perjalanan kita nampak tak mustahil. Dan setiap kali kita capai satu daripadanya, ia bagi kita suntikan semangat untuk teruskan. Salah satu halangan terbesar yang sering kita hadapi adalah rasa takut. Takut gagal, takut dikritik, takut tak cukup bagus. Rasa
semua orang, rasa yang membezakan orang yang berjaya dengan yang tidak adalah bagaimana mereka berdepan dengan rasa takut. Tuh, jangan biarkan ia melumpuhkan Anda. Anggap rasa takut tuh sebagai kawan yang mengingatkan kita bahwa kita sedang keluar dari zona selesa. Dan disitulah growth atau pertumbuhan berlaku. Setiap kali Anda rasa takut, tarik napas dalam-dalam dan ingatkan diri Anda tentang kenapa Anda mulakan semua nih. Ingat balik visi Anda tadi. Selain TU, penting juga untuk kita kelilingi diri dengan orang yang positif dan menyokong. Mereka nih support system kita. Kongsikan impian Anda dengan kawan baik, pasangan, atau ahli keluarga yang Anda percaya. Bila ada orang yang percaya pada kita, perjalanan kita akan rasa lebih ringan. Elakkan orang yang sentiasa jatuhkan semangat Anda atau yang kata impian Anda tuh mustahil. Tenaga negatif macam nih hanya akan membantutkan usaha kita. Sekarang, mari kita cakap tentang satu tabiat penting. Pembelajaran berterusan. Dunia sentiasa berubah untuk kekal relevan dan terus berkembang. Kita kena sentiasa belajar benda baru. Tak semestinya kena masuk University Bali. Anda boleh baca buku, dengar podcast, tonton video tutorial di YouTube macam nih, atau hadiri bengkel dan seminar. Ilmu baru akan buka minda kita kepada peluang-peluang baru yang mungkin kita tak pernah terfikir sebelum nih. Jangan lupa juga untuk jaga diri. Kesehatan fisikal dan mental adalah aset paling berharga. Kalau kita sakit atau burnout, macam mana kita nak kejar impian kan? Pastikan Anda dapat rehat yang cukup, makan makanan yang seimbang, dan buat senaman ringan. Untuk kesehatan mental pula, amalkan mindfulness atau meditasi. Belajar untuk bertenang dan hargai masa sekarang. Kalau Anda rasa terlalu tertekan atau sedih, jangan malu untuk dapatkan bantuan profesional. Menjaga kesehatan mental adalah tanda kekuatan, bukan kelemahan. Nah, satu lagi, tips praktikal adalah untuk cipta rutin pagi yang positif. Cara kita mulakan hari selalunya akan menentukan mood kita sepanjang hari. Daripada terus capai telepon dan scroll media sosial, Kuba mulakan hari dengan sesuatu yang lebih membina. Mungkin dengan 10 menit senaman regangan, menulis jurnal kesyukuran, membaca beberapa muka surat buku, atau sekadar menikmati sarapan tanpa gangguan. Rutin pagi yang baik akan menetapkan tone yang positif untuk sepanjang hari Anda. Dan akhir sekali, ingatlah untuk raihkan setiap pencapaian kecil. Jangan tunggu sampai Anda capai matlamat besar, baru rasa gembira. Habis tulis satu bab raikan, dapat siapkan satu proyek kecil. Bagi ganjaran pada diri sendiri, proses meraihkan kejayaan kecil ini akan melatih otak kita untuk mengaitkan usaha dengan perasaan positif. Dan ini akan buat kita lebih bersemangat untuk teruskan perjuangan. Mencipta kehidupan yang kita impikan bukanlah satu
perlumbaan. Ia adalah satu maraton, satu perjalanan seumur hidup. Akan ada hari yang kita rasa bersemangat dan akan ada hari yang kita rasa nak putus asa. Itu semua sebahagian daripada proses. Yang penting, jangan berhenti. Terus bergerak walaupun hanya selangkah kecil setiap hari. Percayalah pada diri sendiri dan pada prosesnya. Saya harap perkongsian hari ini dapat bagi sedikit inspirasi dan panduan untuk Anda semua. Ingat, kuasa untuk mengubah hidup Anda ada dalam tangan Anda sendiri. Mulakan hari ini, mulakan sekarang. Terima kasih sebab sudi luangkan masa bersama saya. Kalau Anda suka video macam nih, jangan lupa tekan butang like, kongsi dengan kawan-kawan Anda, dan yang paling penting, subscribe ke channel nih, supaya Anda tak terlepas video-video akan datang. Tinggalkan komen di bawah, saya nak tahu apa langkah pertama yang Anda akan ambil untuk cipta kehidupan impian Anda. Jumpa lagi dalam video seterusnya. Jaga diri.